No, no se te escuchó. Vale, vale, no pasa nada. Joder. Vamos, que se frían los neumáticos. ¡A por las curvas! Sí, coche, coche, viene coche. Sí, sí, tranquilo, tranquilo. Pobre César. Qué bueno. Te lo has comido tú. Hostia, qué bueno. Ya ves. Qué estructura más rara esta. No sé qué cojones es. Ya ves. ¡Toma! ¡Ciclista! Ha saludado, ha saludado. Cómo mola, hasta los ciclistas saludan a los motoristas aquí, macho. Es que esto es, vamos, igualito que España. Aquí buen rollo entre todos. Qué guay, tío. Wow, qué guapo, tú. ¿Eh? Pues debe ser, sí. Ahí la cascadina. Sí, sí, la cascadina. Baches. Estar aquí a cuidado, a ver con los putos baches estos. Vale. A centrarse a lo que estamos. El asfalto estará un poco frío, pero bueno, las ruedas, sí, sí, ya lo calentamos, sí. Las ruedas por lo menos estarán ya calentitas, se nota. Se nota. Sí, qué viruji. Qué chulo, tío. Qué bonito, macho. Esta parte sí, esto ya... Joder, mira, mira, todo el agua. Qué guapo, tío. Esto cuando dé el sol tiene que ser precioso. Los huevecillos de corbata, tú. Yo también, yo estoy bien, Acor. Yo también. Qué pena no poder grabaros hablando, tío. Joder. Mañana os pongo el micro a uno de los dos. Me cago en 10. O os pongo la cámara a vosotros y ala, y os pongo el micro y os grabáis entre vosotros dos. Que también sería buena. Qué guapo esto, tú. Joder. Pon la cámara lenta y lo silencias. Así lo puede ver tu madre el vídeo.
tú. Guapísimo, guapísimo. Esto me recuerda a Francia ya, lo bien que lo hemos pasado. Es que, joder, ya ves. Y asfalto perfecto. Sí, sí, sí. Estoy de la autovía ya. Yo he pisado un poco de línea blanca con la trasera y lo he notado. Coche. ¿De cuál? Sí, sí, en primera. De marcha, dices, ¿no? Sí, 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 hombre, primera. O como te notes tú más a gusto, que al final las nuestras en segunda bajando, vamos, sin problema. Tiene mucho par motor. Este también va motivado, el del coche, ¿eh? Bueno, ya no. Ahí se ha acojonado, se ha acojonado. Entonces, sí, yo creo que sí. Sí, en cuanto pueda. Sí, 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 sí. Ole. Qué guay, tío. Buah. Coges una técnica aquí, me cago en 10. Joder. Qué guapo. Increíble, tío. Increíble. Impresionante. Madre mía. Aquí está un poco con sal. Y qué paisaje y todo. ¡Guau! Esto es lo que quería ver yo aquí en Suiza. Me cago en 10. Uy, se me ha puesto... Sí. Que he puesto... Joder, punto muerto otra vez, macho. Me cago en 10. Con el puto pie. Me quedé ahí en medio, tío. Me cago en Ross. Qué torpe. Wow. Wow, horquillitas. Horquillitas. Más todavía. Verás. Sí, sí, sí. Tenemos ahora para practicar bien, ¿eh? ¿Qué decías, César? Ah, lo del pie. Sí. Oh, qué mal. Qué mal. Nos ha salido fatal a los dos. Qué difícil, macho, con todo el peso de la moto de cargadas. A ver si nos dejan pasar. Sí. Sí. No, sí, ya veo que van lentos. Ah, mira, mira, ¿ves? Gracias, gracias. Pasada, tío. Te la tienes que gozar con tu llanta 17 aquí, me cago en 10. ¡Wow! Ahí está la gozada, ahí está.
Yo los doy mal todas, macho. Coche. Qué flipe, tío. Hombre, que ha dado la sensación encima cuesta abajo. ¡Joder! Esta técnica nos viene muy bien para cuando vayamos al circuito, ¿eh? Se te va a hacer fácil el circuito después de esto. No, que va, que no das. No das, que va. Tocas con el estribo antes que con la defensa. Pues eso está hecho a medida. Está pensado. Sí, qué pena. Qué pena, pero ha sido una puta gozada. Qué gozada. Sí. Bajada es más chungo. ¡Yeah! Qué guapo, tío. Qué guapo.